đung sa blŭ Jrai New Free dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đung nao tar ƀar rŏng lŏn ala. Snăn gơ̆ mơnuih pul ah si ngă snăn yơh drơi ƀuh hrơi anai. Ala čar rŏng lŏn rŭng snăk ưn. Kơnah Yuan lĕ klei Yuan kơ ka kơnuk mơi dŏ anai. Ala čar Siam, Đêga lĕ leh ala čar Kur. Prăp pre nao kơ klei sung blah yơh, msĕ snăn. Snăn yơh kơ klei sung blah anai. Si ngă, snăn jing tơdah hmâo klei bi blah. Mơnuih jưh kơđap si ngă ñu. Snăn diih kâo tui si kâo thâo, mơnuih jưh kơđap, aduôn ai arăng mơ̆ lui kơ anai ôh, gơ̆ mơnuih pul ah. Arăng srăng jing pŏk đuaĭ nao ti anŏ mkăn yơh. Kơyua dah dŏ kơ anai, snăn jing ñu pia mất an ninh. Amâo mâo anŏ ih djă kơ̆ng ôh, ih Đêga dui ñu blŭ snei. Ih djă ti kơnik čik ti ao, ai ƀuh yơh, ih kčao ti sem anai ñu kơ dưi. Ih lač mă, msĕ si hŏng ƀơ̆ng blŭ Yuan lač ƀô ƀô, amâo dưi ôh, ñu mâo bằng chứng cơ sở pháp lý, ih ƀuh yơh. Snăn yơh, jih jang klei anăn jing tui si kâo thâo, ih lâo ih dei ala čar Thái hŏng Kur ñu bi mnah blah yơh. Kơyua dah jih jang klei dŏ aduôn Pet Thong Tha Shinawatra blŭ hŏng Hun Sen ñu đĭ jih leh. Kơ ka ala čar rŏng lŏn mah jiăng diñu jing Putin. Si ngă Hun Sen blŭ nao hŏng Putin. Putin ăt kăn čiăng blŭ mơh. Kơyua dah ƀuh Hun Sen ngă amâo mâo găl anih kăn djŏ hơdră ai lan lei mơh. Msĕ snăn. Snăn yơh jih jang klei anăn si ngă, snăn jing drơi ƀuh, jing arăng amâo mâo ư ôh, kơ jih klei msĕ si dŏ drơi ƀuh, kơ klei Hun Sen ngă ih gao klei phiăn, gao hơdră phiăn, msĕ snăn. Snăn yơh jih jang klei anăn jing ñu bi luč ênoh ñu pô. Ƀiădah kơ klei ñu jhŏng lĕ ih kâo drơi ƀuh leh. Việt Nam phŭn dô dih kơ klei msĕ si ñu blah ñu lač Pol Pot dôk hlăm dliê. Snăn ñu ăl snăk kơ Thái. Mơ̆ng Thái yơh đru Pol Pot kơsung blah ti čar ñu djiê lu mơnuih ñu, ñu lač snăn. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh jing jih jang klei anăn jing Việt Nam ăt ăl lei mơh kơ Yuan klin. Ya ngă Yuan klin hruê anai jing đuĕ nao hŏng Khač. Ih dlăng dŏ Sihanouk Win ñu iâu. Ƀơi anôk êa ksĭ ƀơi anôk anăn jing ô nhiễm jih leh. Kơ klei ô nhiễm anai drơi ƀuh leh dŏ Formosa. Ti Hải Phòng ti djiê jih kan tăm yơh êa ksĭ Khač ngă Khač jing hlei čiăng kơ Khač. Ih ƀuh yơh. Tuh bi mdjiê jih tăm yơh. Snăn yơh jih jang klei anăn jing drơi ƀuh. Si ngă anăn jing Khač ñu đru msĕ si drơi ƀuh anăn Kur. Ih ƀuh yơh. Anh cả dŏ châu Á ñu lač, ayŏng khua čar châu Á anai. Ñu srăng đru ñu lač. Snăn yơh jing Kur ñu jhŏng bi kdơ̆ng hŏng Thái. Ƀiădah knhal tuč ñu đru sĭt hĕ amâodah đru hlăp, snăn drơi kăp dlăng. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh bi Thái Lan lĕ drơi ƀuh si ngă. Kơ klei ñu jing đồng minh Mi, ñu kăn lŏ jing lei mơh. Ya ngă amrô sa drơi ƀuh lu blư̆ ñu ba wĭt mơnuih Duy Ngô Nhĩ, jing khua êlâo êlâo dih, amâo mâo ảnh hưởng ôh. Ba wĭt khua Mi, wĭt msĕ hŏng mang, mang msĕ wĭt. Ƀiădah lŏ bi mlih ai Trump đảng Cộng hòa hruê anai, ñu ba wĭt 48 čô Duy Ngô Nhĩ, snăn ai Trump lač Việt Nam, leh anăn Thái Lan, leh Campuchia, drơi ƀuh leh, hmư̆ leh. Si ngă ai Trump ngă, Việt Nam jing 46,7 áp thuế. Campuchia 47, Lào 48. Kơyua dah mơ̆ng diih anai ba hàng hóa Trung Quốc nao ti čar msĕ si Mi, ih ƀuh yơh. Leh truh kơ ala čar msĕ si Thái Lan ăt msĕ mơh áp thuế năng nê. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, jih jang klei anăn. Snăn ala čar, drơi ƀuh msĕ si čar Siam anai. Kơ mâo yơh, klei ñu mâo hŏng ala čar Kur. Ñu đuĕ nao kơ klei sung blah yơh. Ih ƀuh yơh. Leh diñu sung blah, snăn chắc chắn ñu nao ƀăng kơ Amêrik kơyua dah 48 čô Duy Ngô Nhĩ ñu ba wĭt. Ñu hmư̆ klei Tập Cận Bình, dŏ aduôn mrâo anai. Leh ñu hmư̆ klei Tập Cận Bình, si ngă, snăn Amêrik ăl kơ ñu, Trump ăl kơ ñu, snăn ñu lŏ nao kâo mă wĭt 48 čô, si ngă arăng brei mơh, ai arăng amâo brei ôh. Ih ƀuh yơh, snăn yơh jing kơ gŭ tơ anăn. Si ngă ai Trump ngă, ai Trump khăt jih klei blei mnia, Ih rơi ƀat plah wah ala čar Thái Lan hăng ala čar Amêrik. Ih hlâo hĭn ƀuôn sang ñu dŏ hriăm đuaĭ wĭt ti Việt Nam dih, ñu pia du học. Tal dua, khua ih mua ñu amâo lŏ dưi nao ti čar Mi ôh, điêt prŏng mơ̆ng wang, jing jưh tăm anŭn yơh. Lĕ tơlơi blơi mơnia ñu, tơlơi ih rơi ƀat ñu, jih jang tơlơi anŭn, jing hal tuč, si ngă. Snăn yơh drơi ƀuh. Jing kơđăl jih leh, mlâo mâo ôh, ih ƀuh yơh. Snăn tui si djŏ lĕ, jing si ngă, čar Thái Lan anai đồng minh Mi. Ƀiădah si ngă ñu ba wĭt Duy Ngô Nhĩ, 48 čô mơnuih Duy Ngô Nhĩ. Leh anŭn si ngă, drơi ƀuh, snăn yơh kơ gŏ tơ anŭn. Ruai leh Duy Ngô Nhĩ, ñu čang ba wĭt wăt Y Quynh Ƀuôn Dap. Ih ƀuh yơh, snăn cộng đồng quốc tế, arăng ur mơai mơtam yơh. Snăn yơh hrơi anai jing tơlơi kơnang ñu, tui si kâo thâo kơ Mi mlâo mâo ôh jih leh. Kơyua dah lu bruă jhat. Snăn mơnuih jưh kơđăp. Mơnuih anŭn lĕ kơnuk kơna Yuăn klin Việt Nam, ñu pia truy nã, tiŏ mă. Ƀiădah truh tơ anai lĕ jing kơnhal tuč. Mơnuih Việt Nam jing lač dah gơ̆ wĭt pơ Việt Nam sẽ trường duy nhất. Leh Thái Văn Đường. Ih ƀuh yơh, leh mrô anai mục sư Hmông gơ̆, khua pô pơtô Hmông gơ̆. Ih ƀuh yơh, dua čô dih gơ̆. Snăn yơh jih tơlơi anŭn, kơnhal tuč anŭn drơi ƀuh jing kơnuk kơna ala čar Thái Lan bĭt hăng kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam leh. Snăn yơh Mi ñu mơ̆ čang ôh. Ƀuh tơlơi yơh. Snăn đơ khua hlâo dih Joe Biden amâodah Obama snăn yơh jing sĕ si Thái Lan tui si čang ngă amâo mâo tơlơi lŏ wĭt lač ôh jing. Ƀiădah hrơi anai lĕ jing sĕ si Yuăn ñu lač cấm vận Êđê lač kơđăl, kơđăl mơtam êlan blơi mơnia. Snăn trước mắt jing hrơi anai jing 30 tỷ đô. Tui si kâo thâo jing ala čar Thái Lan thua lỗ kơ tơlơi kơđăl anai. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh jih jang tơlơi anŭn hrơi anai tơdah mâo tơlơi ksung blah mơnuih jưh kơđăp ñu amâo srăng dŏ tơ anai ôh. Kơyua dah jing mông anŭn ñu mất an ninh leh. Mất an ninh anŭn lĕ jing hlơi pô ñu čang tlĕ, ñu mă, leh anŭn ñu ba wĭt ti Việt Nam. Leh kơ gŏ tơ anŭn jing sĕ si aduôn ai amâo mâo anôk djă ôh ai, amâo mâo anôk êmuh ôh. Kơyua dah jih jang tơlơi anŭn jing snăn drơi ƀuh. Si ngă kơ tơlơi djă anŭn lĕ jing êmuh sĕ si ala čar dŏ Thái Lan anai, aduôn ai êmuh. Ñu amâo thâo ôh ñu lač. Kơyua dah čar kâo jing mất an ninh. Ih ƀuh yơh. Snăn aduôn ai arăng srăng đuaĭ pơkŏn, arăng lač leh. Ih ƀuh yơh. Snăn hdruôm hră tơlơi Aê Diê blŭ, ñu lač snei, jing kơdrêč 24 êlan 13, găm ih pul ah. Hlơi pô gir tơl kơnhal tuč srăng tlaih. Ih ƀuh yơh, ih gir djăp mta ană hă ih gir. Yang ih hô ñu lač snei, dốt đến đâu hŏng lâo không biết. Djăp bruă ih ngă khŏm gir yơh. Tơdah ih amâo gir ôh jih jang si ngă Aê Diê lač, ƀai mmuñ klah lač, jih jang kơnơ̆ng jing ai mang. Sĕ si ih năng năr krah mđiă. Sĕ si čuah lăm êa ksĭ. Ih đuaĭ tlaih leh. Ih mâo hră krư̆ leh. Ih mâo hră mơi leh. Việt Minh tiŏ mơnuih ih hŏi deh leh. Việt Minh krư̆ ih leh. Ƀiădah jih jang tơlơi anŭn ih lŏ hrĕ tơ anai leh ih lŏ wĭt tơ tluôn ih lŏ ba djam kơ cộng sản kơ anŭn. Ih lŏ nao bi rai ih pô. Ih nao bi mdjiê ih pô ih anŭn. Sĕ snăn. Snăn yơh jih jang tơlơi anŭn kâo ƀuh hŏ, kâo amâo thâo ôh. Arăng ƀuh, kâo ƀuh cực kỳ nguy hiểm yơh tŏ. Snăn yơh, mơ̆ng hmưi diih kâo, drơi jing gir dôk yơh, blŭt leh drơi hrĕ. Đăm lŏ kơdŭn tơ tluôn ôh, kâo mĭn kâo. Msĕ snăn. Snăn, djăp mta arăng hao. Djăp mta arăng hao. Snăn drơi khŏm gir. Drơi srăng jing bruă. Drơi khŏm gir, drơi srăng, djăp mta arăng nao, drơi srăng tŭ, drơi srăng dưn. Tơdah drơi amâo gir ôh, tơdah drơi ngă. Sĕ si Êđê gah dui. Phŭn ih ƀuah, hlăm dơ̆k ngĭn pơ̆k yŭ ană yŭ, ngĭn pơ̆k ngŏ ană ngŏ, ngĭn pôh ih ƀu phŭn kram, ƀu sang kram, ih mŭt ƀơi anŭn mơ̆n kơ ai mang yơh. Ih ƀuh yơh, snăn yơh, drơi ƀuh hrơi anai, ƀrư̆ hrơi. Jing ala čar rŏng lŏn, sĕ si ñu siết chặt an ninh ñu. Djăp anôk ih lăng yơh. Rŭng snăk, snăk ư dih, čang bi blah snăk ư dih. Hrơi anai, amâo mâo lŏ tŭ. Ih lâo hĭn kơ tơlơi bi blah drơi ƀuh Myanmar. Leh ruai ƀĕ tơ anŭn ti anôk Niger, ti Nam Phi dih, Mali. Leh tơ anŭn ti anôk bhăč drơi ƀuh Ukraina, leh bhăč bi blah ti Israel, leh plat ti čar drơi ƀuh sĕ si Pakistan, Ấn Độ. Leh ruai anai đuh mkah hŏng Iraq, Iran, hŏng Liban, hŏng Syria, anŭn sĕ snăn. Snăn si ngă ñu blah snăn, anŭn ih kâo drơi ƀuh yơh. Jing mông ñu leh. Mông ñu leh, jing Yuăn lač, đại chiến thế giới thứ ba. Truh leh, ih lăng wĕ. Hrơi anai drơi ƀuh si ngă, ơi Trump ñu laĭ. Ơi Trump ñu laĭ xứng đáng hăng boh blŭ ñu tui si kâo dŏ ksiêm. Jih jang các đời tổng thống Mỹ mơ̆ hmâo pô dưi ngă mơsĕ si kâo ngă ôh. Ih lăng ñu áp thuế 184 nước trên thế giới. Ih ƀuh ñu áp thuế čih. Lŏ lơi kĕ mơ̆ thâo. Mơnuih mơ̆ hmâo hră ar ba wĭt čih mlĕt, djơ̆ dih mă tơlơi ñu ƀiădah. Bất hợp pháp ƀuh yơh. Ñu laĭ anôk lý tưởng kơ phung jhat phung ƀai. Anôk čih mơsĕ si hăt drao, dŏ ma túy anai dih ñu mơ̆ djơ̆ laih dih. Laih anŭn si ngă, drơi ƀuh, jih jang tơlơi anŭn ñu mơdai mơ̆ hmâo ôh, jing lĕ Iran. Iran si ngă ñu laĭ kơ Iran, ñu nao ti anôk Iran ñu akâo phat kơđi. Plah wah khua Iran hŏng ñu, brơi dŏ gŭ kơ kŏng ƀĕt phat kơđi, brơi lui hăp ñăn. Đăm rŭt răm kơ Israel, đăm rŭt răm kơ kâo, đăm kơ Anh, kơ Prăng ôh, ñu laĭ jih jang ayŏng adơi. Blơi mơnia, ƀiădah si ngă drơi ƀuh. B2 Spirit, tat tlâo anôk nguyên tử mơčah jih laih. Laih kơ gŏ tơ anŭn si ngă. Snăn yơh jing drơi ƀuh yơh, ñu lŏ nao blŭ hrăm hŏng Bắc Hàn. Ih hŏng kâo ayŏng adơi, mah jiăng jăk ñu laĭ. Mơ̆ huĭ ôh ñu laĭ, ih kơ ngă. Ih lăng yơh, ñu wĭt lač laih kơ Iran. Anăp anai ñu srăng wĭt lač kơ Bắc Hàn. Ih thâo yơh, ñu dưi pơtuh hăt ñăn Iran, ñu srăng pơtuh hăt ñăn Bắc Hàn yơh. Snăn yơh djŏp mơta arăng nao. Drơi ƀuh hrơi anai, ñu đĭ rai kơ prŏng, ñu rai kơ tơlơi sung blah, ñu rai kơ tơlơi mơčah rai, mơsĕ snăn kơ pô lăn mơsĕ snăn. Drơi srăng thâo dih. Snăn yơh, hmei dŏ ti ala čar Thái Lan, laih ti ih ti ala čar Việt Nam, snăn djŏp mơta arăng nao. Drơi srăng thâo dih, tơlơi anai mơsĕ snăn. Snăn tơlơi mông jih laih, ih lŏm jơm dih kâo ƀing mơni čăk lu. Kăp đĭ mơ̆ sang tung săp lu Jrai New Free, dơ̆ng ƀơ̆ng ala čar Thái Lan dih. Lŏ sơdơ̆ng tơlơi čăk lu.